ង្គុយចុះអង្គជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសន្និការហើយសន្និការតទៅនេះអង្គមានធ្វើសន្និការស្ដាប់សក្ខីកម្មដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបាលដែលមានហោចនាម2 TCCP 270ហើយមុននឹងអញ្ជើញដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបាលនេះរូបនេះចូលមកកែនកន្លែងផ្ដោតកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សន្និការទី1គឺជំរាបភាគីថាក្នុងការស្ដាប់សក្ខីកម្មដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបាក់ពីរូបនេះនឹងមានវត្តមានកញ្ញាសាន់កល្យានបុគ្គលិកនៃអង្គភាពគំពីសាក់សីនិងអ្នកជំនាញអង្គុយអមដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបាលនេះរូបនេះក្នុងការក្នុងរយៈពេលនៃគាត់ផ្ដល់សក្ខីកម្មហើយទី2សូមជម្រាបជូនភិក្ខីជម្រាបថាកាលប្រឆេទថានឹងស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សីមួយរូប PTCW 828នៅថ្ងៃស្អែកនោះ928 TP TCW 928នៅថ្ងៃស្អែកនោះគឺត្រូវអខានហើយជំនួសដោយការស្ដាប់សក្ខីកម្មសក្ខីកម្មសាក់សីដែលមានរដ្ឋធានា PTCW 845វិញដោយសារមូលហេតុសាក់សី PTCW 928មានជំងឺมันអាចមកផ្ដល់សក្ខីកម្មបាននៅថ្ងៃស្អែកហើយការប្រឆេទស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សីរូបនេះអមជំនះនឹងជំរាបជូនភាគីនៅពេលក្រោយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការអញ្ជើញដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបាលនេះរួមទាំងបុគ្គលិកអង្គភាពគំពីសាក់សីនិងអ្នកជំនាញមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សន្និការសួស្តីដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីតើលោកស្រីឈ្មោះអីខ្ញុំឈ្មោះណូសតាអរគុណលោកស្រីណូសតាតើលោកស្រីកើតនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាលោកស្រីចាំទេខ្ញុំអត់ចាំទេកើតថ្ងៃខែខ្ញុំអត់ចាំទេឥឡូវនេះលោកស្រីអាយុប៉ុន្មានឆ្នាំអាយុ57ឆ្នាំអរគុណហើយតើលោកស្រីមានទីកន្លែងកំណើតនៅទីកន្លែងណានៅស្វាយឃ្លាំងនៅស្រុកក្រូចឆ្មាខុំស្វាយឃ្លាំងភូមិស្វាយឃ្លាំងខេត្តកំពង់ចាមកាលនោះឥឡូវគេប្រែប្រួលមកនៅត្បូងឃ្មុំគេដាក់ត្បូងឃ្មុំវិញហើយឥឡូវចុះទីលំនៅបច្ចុប្បន្នតើលោកស្រីរស់នៅទីកន្លែងណារស់នៅបច្ចុប្បន្នខ្ញុំនៅឯស្វាយឃ្លាំងហ្នឹងហើយប៉ុន្តែដល់ពេលឆ្នាំ75ហ្នឹងគេ
bà bao tới nơi xoay khen nâng kê châm liếc nhóm tới nơi sạch chảy lơ. Có mà toán dừng xua tại thọc ngay ở lấy nè, tại lúc xoay rồi nơi tì cả lại ná, nè phùm ấy khùm ấy sọc ấy. Nhóm nơi, nơi phùm xoay khen, nơi khùm xoay khen đai. ស្រុកក្រូចឆ្មាខេត្តត្បូងឃ្មុំអរគុណតើឪពុកបង្កើតរបស់លោកស្រីឈ្មោះអីហើយម្ដាយបង្កើតរបស់លោកស្រីគាត់ឈ្មោះអីឪពុកខ្ញុំឈ្មោះសមាសណូម្ដាយខ្ញុំឈ្មោះរៀមមិនសំចុះប្តីរបស់លោកស្រីឈ្មោះអីហើយលោកស្រីមានកូនប៉ុន្មានអ្នក Đây khi nhóm chú mùa sẽ lấy màn mình. Còn khi nhóm bóng bấy nè nơi rồi thằng ngày nè. Bà ở quân hay ở nhóm bếp xong chúm đếp chung lúc sợi tha chia trong cơ bóng ọ này cả bắt đầu chúm lời bà lúc sợi nơi khăn nông niềm lúc sợi chế đào mà đang rộp về ní lúc sợi miền sức lấy điệp rộp ông bình sự thân là phiếp túc sau về tình ní nâng dự thân đập hiếp xe thân đạc cam đại cao miên dự vô lục sấy khả nông rộp cam bà chia thập tay và sân bà lục sấy miên bầm nòng thơ được chứ này hay anh vọt tam bọt thiên bọt bình nhát này bị thiên cao sư môi stuôn này bị thiên tây khả nông ô vô tô có ông dùm rè bà đòi bị tư ca chung tư mê tư vi nò múc đồng nàng đàm bà đăng rộp bà vi ní xua đánh đào đàm bà đăng rộp ní rụng ní môn phiệt kỳ đợt tê tiết nơi rừng cất đấy đàm bà đăng rộp bà vi ní rùm tiền ថាព្រញ្ញាមានរយៈពេល២វគ្គនៃថ្ងៃសកម្មការក្នុងការសួរដេញដោលសាក់សីរុំនេះសូមអញ្ជើញបាទសូមគ្រប់លោកប្រធានលោកលោកស្រីចៅក្រុមនិភាគីសម្រាប់ដើមម្ដងរដ្ឋវិញ្ញាណនៅសាទេសនេះមេធាវីនៅមុខសុំបកុលសិទ្ធនៅក្នុងការសួរជូនលោកមេធាវីឡៅជុនធីហើយលោកស្រីម៉ារីគូរ៉ូអាចនឹងបន្ថែមសំណួរមួយចំនួនក្នុងករណីចាំបាច់សូមលោកធានអនុញ្ញាតអង្គជំរាបអនុញ្ញាតសូមអញ្ជើញ បាទអរគុណលោកប្រធានដំបូងខ្ញុំបាទសូមគោរពអង្គជំនុំជម្រះទាំងមូលសូមគោរពភិក្ខីផងដែរនៅពេលនេះខ្ញុំបាទឡោជុនធីដែលជាមេធាវីតំណាងដើមនឹងរដ្ឋបាលវិញ្ញីនិងជាមេធាវីមកពីអង្គការជំនួយផ្នែកច្បាប់នៃកម្ពុជា នៅពេលនេះខ្ញុំបាទសូមជំរាបសួរទៅលោកស្រីណូសាតានៅពេលនេះអំពីអង្គហេតុដែលលោកស្រីបានជួបប្រទះនៅក្នុងអំឡុងឆ្នាំ1975ដល់ឆ្នាំ1979ដែលលោកស្រីបានជួបប្រទះនៅក្នុងរយៈកាលនោះ ជាដំបូងខ្ញុំបាទជំរាបសួរថាតើលោកស្រីកាលពីមុនឆ្នាំ1975នៅកន្លែងណាដែរនៅខ្ញុំនៅស្វាយឃ្លាំងស្រុកក្រូចឆ្មាឃុំស្វាយឃ្លាំងភូមិស្វាយឃ្លាំង ស្រុកក្រូចឆ្មាខេត្តកំពង់ធំចាមកាលនោះបាទអរគុណថាតើនៅភូមិដែលលោកស្រីបានរស់នៅនឹងជាភូមិចាមឬមួយជាភូមិដែលចម្រុះ รู้ในภูมิจามกาลนั้นเนาะบาดอรคุณถ้าตานในក្នុងภูมินู้บ้องประชาชนจามในที่นู้มีการกรุบ
បូជាគោរពសាសនានឹងកាលចំណុននឹងកាលឆ្នាំ73នឹងវាច្បុកច្បល់ហើយសាសនាអត់មានសាសនាទេអត់មានចាមទេកាលនឹងគេចង់បំបិតហើយគេអត់ឲ្យមានចាមទៅថ្វាយអង្គមនៅក្នុងស្អីព្រះវិហារទេសុំទោសព្រះសាមញ្ញមិញខ្ញុំអត់បានប្រាប់ពីពេលវេលាច្បាស់លាស់ប៉ុន្តែពេលវេលាខ្ញុំបានប្រាប់ពីមុនអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជំរាបសួរថាអ្វីដែលខ្ញុំសួរនេះថាតើនៅពេលដែលមុនឆ្នាំ1973បាននៃមុនបន្តិចណាមុន73ថាតើការគោរពបូជានៅក្នុងភូមិរបស
Cao nâng về nâu miền sát na nơi cửa rụng bò chìa nơi xâm chăng thay bằng cung ấy bàn thông đái nà bàn nà á. Đôi thà nơi phây khlai đây. Cao môn nâng môn chất năm chất sập rạm nâng. Đó là mà chất chọc sập rạm nâng. Đôi thà về bắt ở hai miền hướng ấy tè bàn chạm bắt nó. Chụp sân. Xong nhà mình đập xem nua mùi muối hay chloi tam cầm rật nhé. Chẳng nhung chọn chỉ miệng xua và to tiết tha. Cầu ngày đập cầm pel mê sa, chăn năm bòn muôn rồi chết sập ram. Chẳng miên nên vậy. Tha cầu ngày đập cầm pel mê sa, nhé. Tha ta. Bộ chi chôn chăm nơi khu nông phùm rộ bò lục xây nâng nơi tì nông tờ đá rư mùi trời kì bình chùm tờ khăn nà nơi ca chất sắp rạm nâng kê châm lì hai kê bạc bào rụi kê châm lì khá nhóm bong bong nơi phùm xoay khlang nâng nơi kì chùm liếc tương ơ kì ạ nơi ấy. À khá tư khăn tạ bè tư, à khá tư khăn kà bùng thông tư, tư khăn giập phía tư khá nhóm nia ọt miên ạp bụng. Nhưng tư nơi xây bà chai nia, nơi xây bà chai lờ nia. Bạc nè xây tha tăng bì khối chân năm mà bọn mùi chất sắp bề ám máu trời kia chùm liếc thật ta chạy sắp đây krom kuru xa nè xa rấy trời kia chùm liếc từ khăn nà đá rưu mùi mình chùm liếc tế cây chim lia từ nơi say bị che bắn ta từ môn từ bóng tranh bị phum say khèn từ nơi cười chma lơ từ nơi không cây vô từ không khèn nơi lo tham lo cái đã tham á khèn đã tham á mà khai bảy ngày phụ nhom nâng tranh máu nâng một nơi say bị che nâng ở hội bắn cái ai nhom tranh một nơi say bị che nia chết xong mà lúc xây chùm riêng từ ông chùm riêng ở bàn chứ riêng hay tùm nạc ca phong thà ta bị liêm nâng khi bà chun từ cái lãi na hay cái lãi nâng cái thư ấy là xong rồi bà chạy chắn nè nhưng đã hơi tại đó sạch bà chê rưu mùi dàng đôi mà đạch thà bị là trên bị tia nâng từ cái lãi na sần. Nhưng xong bị chạy một đoàn tiền
cái chấm liếc khi nhom tơ nâng nâu tơ nâu nâu cột chma lơ nâng cái vô tơ không khèng ấy na pan na pel anh ấy khi nhom dễ cạn nhom chanh bị phù mau nâng nó khi nhom bật bông ập bục mình này ai ập bục khi nhom nó kê chập nâu mót biến bề chạm cái ai một nơi khang phù sầm rào nè cái khót nơi cái lại nâng hai huỳnh ai cái ai khi nhom đa mau một nơi nơi cột chma lơ nè nơi khnông khèng cái đặt năm khèng cái đặt năm nâng cái không khèng bộ khi nhom ăn ai tơ na té cái nơi diêm chung vinh huỳnh nơi tâm đai bong on khi nhom nâng hai chết đôn khi nhom mình nẹt tiệt mà cột xa khi nhom nâng hỏi cái đào pin nâng nâng vị trí đào nát khi nhom ăn chấm té đừng có pin na kha té nơi khnông nâng ban pi bay rồi nè khnông mặc khèng lò nâng huệ đơn chân tới cái ao phụ khi nhom nơi mặc khai bay thằng ngay mặc khai bay thằng ngay nâng ban cái ao chanh huệ hộp chọc ấy ọt miền cột cột té hộp tập bò cái chạy ao mà về té và ôn khi nhom cột mà nó dễ bị dùng sai chư buộc ọt miền pin ọt miền thằng năm chia ba té ọt miền ấy té dù tới tao đã bắt khuôn anh bạn học quân mạnh mến lục xây ban bị chạy thà nơi biên để chênh nâng trực bắt ở phục ta bắt nâng bắt giang đôi mình đạch hay rưu mũi bắt bắt tại quạt tế rưu mũi bắt nâng nà tiệt bắt ở bục nhom nâng cái khót khang nơi cái lại nâng hơi cái ở ai tam phụ nhom máu tê nơi cái lại nâng bắt to là lời bắt tâm này ở bục nhom nâng chỗ ở vị trí chân xây tiệt là một tam nâng nhà mình đằng thà miền cả bắt nâng đại ở tế nhôm nơi chạm ta đuổi thà nơi chật chật te nhôm ấy nâng hơi bật tới rưng từ mộng ớt khơi màu vĩnh tê à kla màu vĩnh à kla ớt màu tê đôi chập bục nhôm ấy bật sồn mộng to rõ thằng này nha mình toa móc thà từ nơi ấy ở ruộng đã nằm mà ấy nơi cái lái nó cái chi chun tràn thế ta nơi nơi tin nó kia ao nơi thưa ấy rồi mui nơi dạng mạch cái chi chun nơi cái lái nâng cái khót khang nơi cái lái nâng nâng bay cái rộ măng kể ai tới na tới cái không nơi cái lại nâng ơi mà khai bay thằng ai nâng ơi miền vô thì miền ấy cái nơi diêm chung vinh nâng ơi huỳnh phụ khi ông nâng kiện ai thua ấy tới cái không nơi cái lại nâng to là cái ai ngay tranh nâng móng ơi nhận xây ban lực lang tha khi áo nơi tin nục kiệt ao thưa ấy thì đang bay rộp khmáng trước khi hộp khmáng ta khi hộp dạng mạch nè sợi đằng đà rồi thì kề rộp khmáng nâng đang bay thả buộc nhóm nâng việc bạc bào thế đang chấn cái chọt dừng thắt khmáng huy kề rộp ọt ọt kề mỏ sreo chỉ riêu tiệt nè mình ban lực làng vì thật ta bẹp bón nâng cả bạc bảo ta nè mình đăng thà bạc báo nơi nào đây
nó nơi xoay khen nâng hời. Nơi phùm xoay khen nâng hời. Dừng chanh kê hời nó bắn kê. Chùm liêng dừng chanh màu nữa. Nè nà mình chanh nè nâng khó măng. Xâm lập nơi cái lãnh nâng hời. Bánh trao nơi cái lãnh nâng hời. Bởi vì chanh, bởi dương trong ruốc nó chanh tư. Ta nhà mình nơi không bởi tế ca nâng đại ọt. Nhưng nơi nơi không nâng đại, cả nâng ả dụ nhưng bông bình đọc chân năm. Nơi khốn nông bởi tí ca, nơi chạm bác bào, nơi xoay khlèn nâng ngô. Thật ta nơi bởi tí ca nơi bình nụ. Đăng thà chạm nâng. Rưu mùi đăng thà krom chạm, krom na, y krom na tí. Mình nhìn đăng đại ở tí. Nhưng mà đừng đá cái nó nhưng đừng tha thật hơn thật cái bởi nẹ nà đôi thà vẹ quần nơi không hẹn cả nâng cái dô tư mộng hay nhưng đừng tập nâng cả nâng nhóm nơi chú mùi nè đáy nâng hơi bê bạc bào nâng xung tốt nhóm trong đừng thà xong nè mình chìm hiếp tự ông chìm ra ở bàn cho bà tỉnh mơ thả tá nâng pi để bạc báo nâng pi giúp pi thằng ấy riêng mùi pi nè bạc báo nâng nâng pi giúp mong bầm pi ấy nâng hơi kê chập đàm đó thằng ấy nâng tiết mùi thằng ấy tiết đó giúp mong bẩm bẩm nâng thời chanh cái hơi thời chạ chanh cái phùm xoay khlèng nâng này bạn cuốn nhưng sông trôi từ bạc bọt muối là mình thả khối pi miên ca bạc bò nâng kỳ bàn bị chun nghiệp chưa chun chanh ai mạnh mẽ ban lực lang tha tận nơi sạch bị che lư ta sạch bị che lư nó nơi nong croch ma nâng đá rồi mùi nơi cái lại nè cái chỉ liệt nhom tận nơi sạch bị che lư nâng á ai tận nơi không khang lo nương sân thế cái không khang khi ông mà khai bay thứ ngày nương huế ban cái ai khi ông tận nơi sạch chạy lờ nương á tá nơi sạch bị chạy lờ nương nơi ban phần màn khai phần màn ngày rồi mùi nơi là hồ tận đó thì bay chết sập phần muốn nơi sạch chai lớn nâng cái chỉ liếc tư nâng tôi ta bộ nếp đầy nó châu màu nâng ơi bộ khẳng nếp đầy à bột vì vậy khẳng bộ bìa nữa vì châu màu nâng bắn vì bà mô bộ khả nhóm tư nâng ơi nơi sạch chai nâng chọc bì chân năm chàng bì chân năm đây chết bạch chân năm đây chất sập ram chất sập mùa chất sập bẩn nâng ơi chất sập bẩm bẩn nữa hơi đàn về khăng khla chẳng kề bằng ọ do mình nuôi ta vay cháu miền sỏi mục bị na thế ta nơi sạch bị che lơ nằng kề miền hầu
ประชุมพยายามเรื่องไอ้ที่นึกใส่เสร็จใช้ลือหนึ่งគេឲ្យទៅនៅសាច់ពិឆៃលើនឹងខ្ញុំនឹងទៅនៅផ្ទះមីងអយនឹងក្នុងមួយខែគេប្រជុំម្ដងហើយជួនណាអត់ដល់មួយខែទេគេប្រជុំគេអប់រំយើងគេអត់ឲ្យយើងនិយាយចាមគេអត់ឲ្យយើងដូចថានៅជួបជុំបងប្អូនចាមពី3នាក់តលតមានខ្មែរម្នាក់នៅជាមួយគេអត់ឲ្យនិយាយចាមហើយនឹងគេបំបត្តិសាសនាយើងហើយគេអត់ឲ្យយើងថ្វាយបង្គំទេគេអត់ឲ្យយើងរៀនសូត្រធម៌អីទេអត់មានទេពេលនឹងដាច់អស់ហើយមានសល់ទេប៉ិនថាគេឲ្យហូបចុកអីគ្រាន់បើដែរបានពាក់កដាលឆ្នាំបានវាអត់មែនតើបាញ់មិញអ្នកមីងបានលើកឡើងថាមានការប្រជុំហាមឃាត់អំពីការគោរពថាតើនៅពេលនោះអ្នកដែលមិនគោរពហ្នឹងអ្នកមីងបានជួបប្រទះទេតើគេហ្នឹងត្រូវបានគេចាត់វិធានការយ៉ាងដូចម្តេចឬមួយអត់ទេអ្នកណាអត់គោរពគឺតើមានតើបាត់បើយើងនៅគេខត់យើងហើយព្រោះយើងនៅតែខំថ្វាយអង្គមយើងខំសំយ៉ាងថ្វាយអង្គមហ្នឹងអាហ្នឹងគេថាយើងខ្មាំងហ្មងឯតើគេអត់ទុកយើងទេគេយកទៅហើយតើតើអ្នកមីងក្រោយមកទៀតគឺគេមានបញ្ជូនទៅធ្វើការងារនៅកងចល័តដែរអត់ទេក្រោយមកខ្ញុំទៅនៅគេឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើការនៅកងចល័តដល់ខែប្រាំងណាគេចាត់តាំងពួកខ្ញុំទៅនៅបឹងកញ្ចប់អស់ទៅធ្វើការលើកតនុបជីកលើកតនុបនៅបឹងកញ្ចប់រយៈកាល3ខែបញ្ចប់ពូជជីកតនុបនឹងលើកតនុបនឹងក្នុងមួយថ្ងៃ3ម៉ែត្រគីបហូបបបទេកាលនឹងបបគ្រាន់បើដែរគ្រាន់តែរៀងខាប់បន្តិចទៅដល់យូរទៅរាវហូបបបជាមួយអំបិលរាល់ថ្ងៃគ្មានរឿងអីថាមកហូបដែលថាឆ្ងាញ់រសជាតិយ៉ាងម៉េចអត់ដែលស្គាល់ទេធ្វើការថ្នាក់ដល់ខ្ញុំលើកតនុបថ្ងៃនឹងដូចថាយូរទៅវាទ្រុតទ្រោមទៅវាអស់កម្លាំងវាហែវហត់ទៅវាទៅជាឈឺវារាករស់បាក់ហើយម៉ោង2បានបងខំចម្រើនតែគាត់ជូនខ្ញុំទៅមន្ទីរពេទ្យនៅពេទ្យមាត់ឃ្មុំតដេកពេទ្យបានប្រហែល10ថ្ងៃខ្ញុំចេញមកវិញហើយខ្ញុំនៅអត់សុខទេខ្ញុំខ្លាចណាខ្ញុំដេកយូរពេកនោះសំបីថាជាល្មមមុំក៏ខ្ញុំព្រមធ្វើការខ្ញុំអត់នៅទេធ្វើការដើម្បីរស់ចង់បានរស់រៀនមានជីវិតវានៅតែស្លាប់ដដែលបងប្អូនខ្ញុំម៉ែឪខ្ញុំអស់អលីងអំបញ្ញមិញអ្នកមីងបានលើកឡើងថាពេលទៅធ្វើការរបបអាហារអីមានការលំបាកតើនៅពេលនោះគេមានបខំឲ្យពិសាសាច់ជ្រូកដែរអត់ទេនៅពេលនោះពេលនោះគេបខំដែរឲ្យយើងស៊ីសាច់ជ្រូកដែរប៉ុន្តែយើងទៅមិនរួចកាលហ្នឹងវានៅរៀងធូរបន្តិចដែរខ្ញុំអត់ហូបទេខ្ញុំហូបតែអំបិលទេ
sạch trụng nâng cái ao dân hộp ta cái thơ xà lò cái thơ xà lò xanh ao dân hộp nà cái ao dân bà dân mình xì tới hộp bà ta à khá lệp ta à khá ọt lệp ta mình ruộng cho tình tâm phía lúc ai mà đai nè mình để nếu tiền nó kia ao thuê ai đã mà đai cái nhóm mà cái ao anh chầm chru cái ao anh chầm chru bay cả ba là cả nâng ngon vậy mà đai cái nhóm khai thân nặng đó là thẹn luôn chừ ở hiện tại căn trường tại còn là liệt tụ ai chụp gì thế thòm tao thơ mạch bà kịp phở dường hai bà dường mình thơ tới cái thai dường nâng bị chăng nâng ông ca bạn ở cuốn chấm nước muối tiệt thật ta nhà mình trời ban kia bị chun ao từ chích bả lại nơi cái lại nạp xây muối tiệt đại ở thế nơi chín năm tỷ pì nơi chín năm tỷ pì nâng kia bị chun khi nhom tận nơi bằng cái chạm hai ruồi rồi hai bằng cái chạm nâng về ruồi hai nát được thả ruồi ở hai cái chun khi nhom tận ấy khăng tật trời nữa nơi tật trời nâng khi nhom đa tật bay tháng ngày bận đau cả lại tật trời nâng tư nâng giúp giúp mơ ấy mình khơi như na hội ở miền được thả miền cả lại sanh nợ ấy thế tư nâng khéo cái tế để lơ phano khmao mọi người sẽ tập phano khmao cả lại nâng giúp nâng à phư lang bận đằng thắt phano khmao đây lơ đây lơ phano khmao hội đo đo màu tiết tháng ngày phơi lang vì ai khi nhom từ riệp trong thơ hồng đôi khi mày lên chân phọ sờ chờ tay còn là phọ tay khi ăn cái tên đây lơ đây là hot pi khai tiết còn pleang màu nung dây pi tức thầm thầm nè dây pi sắc chơn hơi nung chừng lên nung dây pi bờ nẹt khai vì nung sờ lọp nung nung tức nung ngay mà giúp tôi phơi lang tất cả tất thua cả tiết ập miền bên sầm rạ thế đây lỡ đây tôi tha pi khai bàn chọc cả nghe phiền thẹ khăng chị lấy cả đây chị lại nâng tất tưng nâng vào mối mai chùm rứ pi mai nơi khăng tất trời nâng không bạn ở cuốn nơi ban đây thà pi để tự thưa bật lại những tin nút tạm cà ri đoạn mảnh mính cà sạn nơi ấy ta cà sạn nơi miền pleang miền ấy chứ sạn nơi giang đôi mình đại tử à nhóm hai pleang nâng hai nơi cả đà pleang nâng hơi tàu tập pleang rèng tới nâng ao về phật tập pleang nâng tới nở tới thơ mạch bờ tới sông tiếc chỉ chân chỉ chân ở ai hiền ở kia ở ai hiền nở tiệt bạn cuốn kim châu tới khi nông chúng nói mùi tiết thà nước kia là dương tự chỉ lạt mình từ chợ lạt tới hái, rồi từ lúc kia ta bàn một tuần lọp màu sạch bị chảy quỳnh, thà ta màu sạch bị chảy quỳnh nó cũng cứ miên bàn hà ấy cả làng thế, nơi về nó. Nơi sạch chân tập lọc màu vinh màu vì thua cả nơi tự trời nâng khi nhau màu vinh nâng bàn tập bay tháng ngày bốn tháng ngày ấy ná
kì ai khá nhóm chắc tăng khá nhóm ta chi ta nụp nữ chân hình nhá. Ta chi ta nụp chân hình nâng bàn bá hai cả lá khai lưu sân nô cầm phơn bánh khá nè. Bánh này, bộ nè ra đây cho lắm ai. Việc bay khá nè vầy cho mùi bộ. Kì hai khá mai xó khá mai xây tệ bánh khá nè. Bánh tơ màu bộ khá nhóm thỏa mình bán rốt màu tẹt màu. Appeal đại minh nơi nông sạch bị che, sạch bị che nắng. Thật ta miền ca chụp chôm kia nơi nơi cái lái na môi tê thì miền hai từ chụp chôm kia nơi cái lái na môi tê nơi bên luôn. Nơi bên nó ở miền pina hai từ chụp chôm ấy tê kẹt đằng thà khăng nó cái vai dài nó cái vì bà tắt bà tay cái này hay vay cái này hay bánh cái này hay nó chân kì ọt vay ấy tên nơi khá nông xài bí cháy nâng bàn bà hai là cả lạc khai phụ nếp đây về bà mồ chàm dương nâng hay sách ta chàm mồ bóng bà ôn chàm dương nâng kì ọt ai nơi tê kì bà mồ kì bọc xâm an mồ ngay kì vô ta vay chọt kì á vô ta hay kì hai vô ta ai ta nơi kì tha plát ti rùm nơi plát ta nơi khăn trời mà khăn khăng từng trò ngó cái tham miền ca nghe thơ hộp chọc cục gần hội đòn mọc nhom nia từ ta mai mai nhom ồn nhom chị đồn nhom từ nưng á hai nưng nè phum cha chạm từng óc nia nưng cái phần mồi từ hai chấm này khăng nề ri vĩnh cái ở nhom từ nư phum tria cái vô một cái hai một chum nư phum tria nia á nư say chạy cả đà cái bánh chạy cho ai mà đai chọc cái nốt nữ ấy cổ chứ mà chọc xa làng đó là vụ cái nhóm cái ai cái nhóm mà chùm nữ sạch bạch chạy lờ nè chùm á sạch chạy cả đá nè chùm ruột rồi là nâng bà hai là chế mong muối thôi bánh cái ai vụ cái nhóm chanh tờ nữ phùng trìa bà học vấn thật ta nơi biết đề khi hai bộ chung hỏi khi ao chi tụ chị ấy nó nhận trợ xong ao mình chỉ miệt tự ông chỉ mình làm mới thật ta sẽ than là phiền nơi biết là khi ao thì chi tụ nó ta chi tụ là mất nhà mình bạn đừng để ở tệ nhôm đằng bóng on thả cái nước bạc nhôm mắc nhôm tử hơi nâng cái thả mặt đại nhôm chi sờ lang chi cần nốt thông thông mọi người cái đã sờ lang tử mình nước chưa đó nãy mình tỉnh ná mà sọc khuyết mà cái bầm mồ lo hơi sờ tay chạm từ cho nơi khăn từng tro ngó cái nước bạc bạn này thật tự đại để chị đặt tới nâng tự khang từng trống rồi mới tự khang nào tiệt tự khang từng trống nâng hơi bạn là tự đại từng tự khang nào nhưng mà đâu nghe bạn là tự khang từng trống nâng hơi chọc cái nốt nâng từng trống nâng mỏng này cái vô tự khang nào khang này nhưng mà đâu nghe nữa nhưng đừng tập bạn nâng thật ta nơi biên nút crom crosa nhà mình trời khi bị chun tới tam tụ năng tiếng ó với mùi miên nhạc xây tới cái lại nhạc xây crosa nhóm khi bị chun tới nâng á chỉ cần nó tụ thông nâng hai hai nâng cửa xa cả ở bên nâng tới tiệt nó sẽ tập on chạm nó có tới đây tới chỉ mũi khnề tầng óc nâng sẽ tới chạm ở miền khmer lìa mà nẹt đấy nên mình ai rịp rọp bàn tí thà trong cửa xa là mình nâng miền là nạc là để tới nâng
khnhom riep rop ban mơ krau pi khnhom tau paon proh khnhom mneak mdaai khnhom mneak paon srey 3 neak tiet hai nung chdon mneak tiet panang akun khum som mom vai mo nhà mình toal vĩnh ta ta nơi kia luôn kì aoi miếng từ hàng phùm tria nữa ta cả chạ chân pì cái lại để ruộng nơi sạch chân nắng từ phùm tria nắng thôi tầm nào của màn mau hơi tập đón lúc pìu ná giúp rừng thằng ngày cái ao cái ao khi nhôm từ phun tria nứng á, bị màu chập bị màu mùi từ đòn phun tria, bị màu mùi từ đòn màu bầm mùi chết từ màu bầm bẩn hơi, pleang sập sập tiệt bẩn từ đòn phun tria nứng, từ đòn phun tria vậy bị tuấn luôn ắt bài ắt tự mà ngay từ lúc nghỉ hơi, ắt miền ấy xì tới ắt miền ấy cho nông phu mình tích sao, hồi tới nhôm đây lơ tia nứng mong hơi cái ao khi nhôm đây quỵ nhom tư nó nhom khơi tia nơi chật khang nó còn đã khơi nhom mau nó cái lùi ao mà nó lùi cho vạn nơi chọp nó nơi nương trường nương mà tia ban đã buồn đậm phầy nè đã sạt tận nè chân rồng cù hơi anh nương sạt tập rọ rọ hơi hơi nương miền con đã con tư chỉ mùi đã miền bắc buồn miền con cả nương nó nè ông gặp hiệp cả nương nè ông gặp hiệp nhưng sao thằng nè ông gặp hiệp nè thưa ca vì vô tận đặt tia mùi mùi nó hụi phụ nhóm lăng lơ tia nó ngay tư như bị tuân khuôn đê đê rùi tư nâng phá hai ọt đo mà phây nê tì phong chả vái sọc khó lăng tư miên vô thịa bì nẹ srei mà nẹ nâng cắn xài ảnh rừng tiệt chả vái sọc khó thả khmùi dương gọc lăng bù sầm chong hụi phụ nhóm có cọc đây cọc làng mà ai cái chọn đại sứ khmien ấy thả nghĩa rề tới khăng nà khăng này tê ai cái chọn ruồi cái tâm rong chua mà chua mà chua tới ba hai chị bay rồi nè buồn rồi nè không mà tẹt nó ngon mình tịch tê nữa sách tân này đi pin tâm hưng mọi người huệ đón chân tới cái chọn ruồi huệ nó cái chập đầm xua giờ ngay cái xua tha con chạm con khmai nẹ đã chạy trông tha con chạm cho miên ở vút mà đàm à ca xoài bọt hơi nâng cầm bẩn ngọc mà đàm tiết ly tay cho mùi cái nè xây mà nẹ nâng ná vụ nhóm nâng cho tới nâng nẹ đã cái xua tha con chạm nó bịa tha con chạm cho nâng tớ sẽ tầm miên nẹ chun tớ sẽ tầm miên đập ở vút tức o ẩm miên ní tê hội tư nâng ọt miên phơi màu vinh tới ọt khơi tới nẹ đại tư nâng ọt màu vinh tới bắt son to là lâu nè hội nhom cái tròn nhom ruồi cái xua nhom ruồi nâng na hội mà đòi phụ đòi nhom nè xua nhom thả niềng anh con chạm con khmai khmui anh con chạm con khmai nhom chay nhom thả con nhom con khmai hội cái chữ bạch bình mờ nhom nè cái đấy mình còn khăm ai còn duẩn đấy nhầm thắc nhầm còn khăm ai nhầm mình còn duẩn đấy na mở một cái ba tư bắt cay chỉ mùi chả phải sọc tiệt bay đong chơi chỉ mùi về thả nhầm nâng còn khăm ai bàn về tự tu sọc thắc khăm ai mền anh ơi huệ đó phụ nâng về tự ao tự phụ chạm chạm nâng cho tự ao hơi nở sọc phụ nhầm ba hai sáu sọc nè nâng có thả cột chong ruồi cột xua ruồi nữa nghe cột sải ở vinh đây bàn thả sầm nang hai bàn pù mà xua nè cùng ấy tự ở hai cột dễ chăng á huệ đó cái chong ruồi ấy ruồi nữa nghe dễ bị thả phơi là nghe nhom bàn đôi thà cái sải huệ ấy ấy cái vô bò mà chăn nang bàn này kia chừng sam sập nè bà nà kì xà lò kà nâng xà lò mùi chú đàm chê sạch tà trầy thông thông tiết
อะไรทายโปขมาตะเจียทายแก่ทายกะลองไห้กิสลอมันฉันนั่งปะปันไงปะบอมันฉันนั่งปะปันไงได้กะโยมาหอบขยมหอบตะปีละเพียแต่ยมเล็บอัดจอลเตะปวดโยเทียนนึงวิทาขยมเทียนวิทาบอกเงยหอบหอบเตะหอบอัดไอเตะวิเลงไอให้อัดไอเตะกับไพ่วิทาจังอะបាទអរគុណខ្ញុំសូមត្រឡប់ទៅក្រោយបន្តិចថាតើនៅពេលដែលគេបញ្ជូនអ្នកមីងមកហ្នឹងមានគ្នាប្រមាណអ្នកដែរដែលគេបញ្ជូនមកហ្នឹងហើយសុទ្ធតែជាយុវនារីឬមួយមាននរណាដែលមកជាមួយដែរអត់ទេគេបញ្ជូនមកនឹងសតនារីនារីនឹងហើយប៉ុន្តែថាមានយោធាជូនមកហួចកាលនឹងវាបញ្ជូនខ្ញុំមកដល់ភូមិធានឹងវាចង់ខ្ញុំរួចអីរួចស្រាច់អស់ហើយនឹងវាស្រាយរួចឲ្យភ្លឺឡើងវាឲ្យខ្ញុំធ្វើប្រវត្តិរូបទៀតខ្ញុំភ្លេចនិយាយកន្លែងនឹងខ្ញុំបកស្រាយឲ្យបងប្អូនទាំងអស់នឹងឲ្យស្ដាប់ហើយវាភ្លឺឡើងវាឲ្យខ្ញុំធ្វើប្រវត្តិរូបវាសួរខ្ញុំថាបងប្អូនម៉ែឲ្យឈ្មោះអីខ្លះខ្ញុំថាខ្ញុំនឹងឈ្មោះនុតឆេងអានខ្ញុំប្រែថាឈ្មោះខ្មែរណាមិនណូសតាស់ទេណាខ្ញុំថានុតឆេងអានរួចដល់អញ្ចឹងទៅវាធ្វើប្រវត្តិរូបរួចដល់វាងាកមកវាឃើញតាជាខ្ញុំនឹងជាប់កវិលមកគូនេះនៅជាប់តាជាកនេះវាថាកវិលនឹងឲ្យដោះមកទុកឲ្យអង្គការគេដោះធ្វើចោបកម្មជីកទនុបជីកបលាយខ្ញុំក៏ដោះឲ្យគាត់ដែរតែជាខ្ញុំទុកទៅរាល់ថ្ងៃនេះខ្ញុំអត់ដែលពាក់មាសទេសំបីបានប៉ុណ្ណាក៏ដោយក៏ខ្ញុំមិនពាក់ដែរអានឹងខ្ញុំទុកប្រវត្តិនឹងឲ្យកូនចៅមើខ្ញុំប្រាប់កូនខ្ញុំអស់ហើយរាល់ថ្ងៃនេះប្រវត្តិសាស្ត្រនឹងមិនអាចបំភ្លេចបានទេវាចង់ជើងពេកចាណាមីងសម្រួលអារម្មណ៍តិចតតានៅពេលដែលគេសួរថាកូនចាមកូនខ្មែរហើយទៅបាននៅទៅនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងមានយុវនារីហ្នឹងច្រើនអ្នកហើយដល់ចុងក្រោយនៅសល់ប្រហែលនៅសល់ចំនួនប្រមាណដែរនៅជាមួយងមីងនៅសល់ប្រហែល30អ្នកអូយឥឡូវនឹងដឹងក៏ទៅខាងណាខាងណីអស់ហើយគេទៅរកស៊ីដូចថាគេរកអនាគតរបស់គេដែរគេយកប្តីទៅគេនៅសុកនេះទៅគេនៅខេត្តនោះទៅឥឡូវនៅសល់តែខ្ញុំម្នាក់ពីរនាក់ហ្នឹងពួកមានស្លាប់ទៀតពួកនឹងពួកក្រុមជាមួយខ្ញុំហ្នឹងចុះនៅពេលនោះតើគេមាននៅសល់ក្រុមអ្នកមីងអញ្ចឹងហើយគេមានបញ្ជូនទៅធ្វើការងារនៅកន្លែងណាផ្សេងទៀតអត់ទេវាដោះលែងពួកខ្ញុំរួចណាវាមុននឹងវាឲ្យខ្ញុំចាញ់វាខំនៅកន្លែងហ្នឹង9ថ្ងៃរួចណាវាខំពួកខ្ញុំ9ថ្ងៃរួចវាឲ្យពួកខ្ញុំចាញ់មកវាកាប់ជ្រូក1វាសឡករីវាជប់លៀងពួកខ្ញុំអ្នកណាមិនហប់ដឹងហើយដឹងគ្នាហើយពេលនឹងហើយខ្ញុំចេះស៊ីសាច់ជ្រូកនោះខ្ញុំហប់សាច់ជ្រូកបានពី3ដុំគេដែរដើម្បីឲ្យរស់ខ្លួននឹងឲ្យមានរស់ជីវិតពួកដល់មកវាចេញមកនឹងវាឲ្យខ្ញុំរយៈកាលបាន3ថ្ងៃទៅនៅនឹងវាចាប់ដើមហើយវាចាត់តាំងឲ្យពួកខ្ញុំនឹងទៅនៅក្រៅពីមន្ទីរវាណោះឆ្លងដូចថាប
phum tria vi men đuich tha men o chăng ấy ke ới khnhom mơ nơ khnong phum ni phum bong bọn cham phum tria nưng a teh sâng ới nơ mơ krom puok khnhom mong hay ruich vi tha vi ới puok khnhom nưng chích đai ới kap đai tha thơ bơ quân tơ tưng nưng ka lah mẹt bơ đoi nưng 2 mẹt khnhom nơ chăm chăm rol thngai nưng ot phlech tê ruich ban puok đuôi tha nè đã rớt kịch ruột na pro cái kê vô tờ vai chào nó bộ nâng mà lùi pram phải là mong mong đọc dục nâng hơi à triệt nó mong đọc mà sẽ ngặt mà nữ hơi bộ vô thiê à bót dục mau về ăn hiện đào tê về khai đây hồi đó chân tơ về mà pram về tha bộ hài nâng nó không chỉ đó là tiết về ai chị đào nâng nâng chị nâng á cấp bộ niềng ai nâng tất đài nâng vì khá miên tục dương ai ruột tê. Vì đó chẳng khá nhóm có miên ả rộm tọ xa lật đấy ná. Nhưng thà á bà ai khá nhóm tư nâng khá nhóm nơi cái lãnh na. Có thà miên cái lãnh nơi ọt ấy ấy nơi lờ tụ. Miên tụ bị bay. Vì đó khá nhóm xong thà chăm thằng ai cái đôi chăm xa ai ấy tớ. Nhóm tư xong chấp bập vụ mẹ ọ nâng thà. Nhưng phút với nhóm thật nhóm tới xong vô khó ai bị bật tia. Mà đài khá nhóm. Bọn ôn khá nhóm. Bọn ôn khá mái á, nơi xài bị chạy lớn nâng á. Nhóm xong hồi nâng kì ao nhóm tới đây nhóm thật tới vô khó ai mà bẹ. Nhóm ổn miền khó ai bẹ tê nhóm tới nâng ta mặc luôn đê. Bụi đó chân tớ. Kì ao khá nhóm tới đây. Tớ bụi nâng nơi chăm khá nhóm nơi khá nông nơi phôm xài bị chạy cọng. Chăm ta tuôn bụi khá nhóm khá nhóm tránh mau bí mong bí cả lá. Mong bay mong buôn cả là mọt đó. Mọt đó nhóm cho tụ tư mong ơi. Ta nơi khá nông bây chứ mong ơi. Huệ đó là cao nâng về. Về ấy. Về có áp lơn sấy. Vì chọn ta nâng dịp bị phlư. Vì rô bộ khá nhóm bay thương ngay. Ất khờ nh. À ơ cho lo tăng bình nâng mai. Huệ đó là bộ nơi sau nâng. Vì ọt hiền thơ ấy đây. Vì khách bạch ta. Phụ nơi chú mùi khá nhóm nó khá nhóm màu bàn tạ bầy nẹ khá nhóm nâng. Phụ nâng kính châm khá nhóm hủy đó là nơi khá nông tức nông bàn bà bà hai. Bác là lời xong gặp mình một cách. Vì sao nông bình bàn hiệp hợp khu tớ mục tích. Nhưng chọn đăng nơi bị khối nâng tích. Thả ta nơi biết là kịp bởi chôn. Mình từ thuê ca nâng. Thuê ca nơi. Tạm đoàn tử lê rồi mùi nơi gái nó nâng miên chua bật tế bật tế ca ấy đề ọt. Miên chua bật tế bật tế ca nâng á. Ca nâng á khá nhóm kì ai khá nhóm ta thua ca tạm phùm nâng á vì chua bật tế nơi đoàn tử lê. Chấm này vô thịa vĩnh nó về xâm lắm nó. Vì chọn xe chọp nâng xin nua lô. Vì bật đại tực mong hơi mà xin nua đứng cơ bà mạng nẹ tê. Bà cổ mà vĩnh ở dụ mà chân năm rưu mùi bà mùi khai ấy. Vì chọ ba ư. Vì chọn hồi vì tử lẹ tực. Như bị đại lòng spinh. Hồi chụp hẹn ca chờ mùi bóng thô nâng nơi cổ chứ mà. À nơi sạch trái cà rồng quật nẹ thơ ca nơi khang dù chuẩn khung. Nơi khăn xa hạ co cả nơi ở bột nâng ná thả bột tí cho. Huy khơi như con nâng thả tực vì à co nâng khơi đạch. Anh đi hơi lòng cho ho huy nâng thả chân ơi. Huy nâng thả con nâng đừng dân mạch tí. Vì chết tao vil tao ọt tới cho khổm tí. Vì ho lòng lơ tao vinh tao vì cho khổm tao vì ho lòng đi thật. Lòng cho. Bây thao vì nhiên mà nữ nâng với ở trong tớ nà tới trong nơi ta cả lại nâng hay giang mơ tớ nô. Chú mua bằng thô. Bánh mấy nhìn mình tha biệt bọn nâng. Bạn này thì miên khốn khmây sạp lại tức. Chỗ bạc. Thư mất bạn đăng hướng nâng. Hai
តការនឹងខ្ញុំឃើញតែនៅក្នុងទឹកតែខ្ញុំឃើញជាក់ស្ដែងខ្ញុំអត់ចេះនិយាយភូតកុហកតែខ្ញុំឃើញប៉ុណ្ណាខ្ញុំឆ្លើយប៉ុណ្ណឹងហ្មងហើយខ្ញុំថាយ៉ាងម៉េចគឺថាអញ្ចឹងហ្មងហើយឃើញនៅក្នុងទឹកនឹងហ្មងហើយព្រោះថាឃើញវាហើមអស់ទៅហើយឃើញតែបាវនៅក្នុងបាវនឹងហើយជួនណាលះហែកមួយចំណែកបងធនឹងខ្ញុំនៅស្គាល់មុខគាត់ច្បាស់បណ្ដឹងថាបងធនឹងអរគុណអឺអមាញ់មិញខ្ញុំចង់បញ្ជាក់រឿងថាកូនក្មេងហ្នឹងហើយអ្នកមិញបានជាក់ថានៅបាវជួនកាលលហែកបាវអញ្ចឹងមានន័យថាអឺលហែកបាវបានយើងឃើញកូនក្មេងឬមួយយ៉ាងម៉េចវាលហែកបាវខ្លះទៅជួនណាវាអត់លហែកទៅប៉ុន្តែយើងដឹងមនុស្សនឹងថាវាច្រកបាវខ្ញុំមិនឃើញវាច្រកអីណាប៉ុន្តែវាឃើញនៅក្នុងបាវហ្នឹងណាកាលនឹងវាកំពុងពេញនិយមសម្លាប់មនុស្សមិនដាច់ពេញទលេទឹកខ្ញុំមិនចង់ផឹកទេចំណុចមួយទៀតដែលមិញថាគិញគេចងជាតិហ៊ានអានោះមានស្អីសម្គាល់ថាជាតិហ៊ានជាសម្គាល់តាហ៊ានខ្ញុំដឹងថាយោធាវាលាកពាក់ខោអាវតាហ៊ាននឹងហើយវាដោតទាំងខោអាវទាំងអីនឹងវាចងទម្លាក់ទឹកវាដោតទាំងស្នួរទាំងស្នួរនោះវាមិនឲ្យយើងនេះណាលៀកពាក់ខោអាវយោធាទាំងអស់ហ្នឹងពួកតែទឹកដែលគេចង់ស្នួរនោះដឹងបណ្ដឹងថាយោធាយោធាបោពាវាសម្លាប់ចោលវាអត់ទុកអីខោអាវពណ៌ខ្មៅឬមួយក៏អាវពណ៌អីខោអាវនឹងមិនមែនខ្មៅទេខោអាវតាហ៊ានណាពណ៌ស្លឹកឈើដូចប៉ារ៉ាអញ្ចឹងដូចខោអាវប៉ារ៉ាអញ្ចឹងកាលហ្នឹងពណ៌ខៀវកាលហ្នឹងចុះអ្នកមីងថាឃើញមានស្នាមអាកោតើឃើញតែម្នាក់នឹងឬមួយឃើញអណ្ដើកទឹកនឹងឃើញច្រើនអណ្ដើកទឹកនឹងឃើញតែម្នាក់បងធោឯណាដែលឃើញគេអាកនឹងណាខ្ញុំស្គាល់ឈ្មោះណាក្រៅពីនឹងខ្ញុំអត់ស្គាល់ទេដឹងកពុកពីណាខ្លះទេខ្ញុំអត់ដឹងទេខ្ញុំអត់ស្គាល់ទេឃើញតែមនុស្សដែលទឹកវាឃើញអញ្ចឹងអត់ឃើញគេសម្លាប់ទៀតអត់ឃើញតែមនុស្សដែលទឹកទេបាទអរគុណខ្ញុំនៅតែសំលួរពីទៀតថាតើនៅពេលដែលអ្នកមីងត្រូវគេឲ្យមកធ្វើការងារនៅតាមភូមិតាមអីនឹងហើយឃើញព្រឹត្តិការណ៍នឹងដល់ពេលឃើញព្រឹត្តិការណ៍នឹងហើយបានត្រឡប់ទៅនៅភូមិត្រីនឹងវិញឬមួយទៅនៅកន្លែងណាវិញកាលនឹងខ្ញុំធ្លាប់ខ្ញុំធ្វើការនៅក្នុង
ខ្ញុំមានអីទៀងទាត់ចិត្តអីកន្លែងណាតែកុំអោយតាពួកនឹង Khmer ai tiệt tiền to chặt ai cái này nà, tại cầm ai ta bộ nâng vì chấp nhom vô tới chòng, a co một đòn tiền nhom ở chòng ba này, à nâng nhom nhom rót, sập nơi cái này nà, sập tới nhom lên lên kịch ai cả nâng nó. Nhom tới nơi khnông prey nó vì về bắn nhom mà ngay chỗ nà về tới chòn prey nó về tới rót buộc nhom mà ngay mà đòn, pi đòn. Rất cho mùi bộ viên nên là xa lạ xa nam nơi nè. Nè chơi khi nhầm là xa nam nè. Bốc quần chơ. Như bị khơi người ta chả ấn ở miền chiêm, ở miền ấy thế. Là bài sạch đứng tới khăn là thế. Bạn ạ cún. Khi chăng tôi lắp tới cái lãnh phùm trìa nâng tích. Thả ta nơi không phùm trìa nâng. Bị lời nơi tẹt cái bường nâng. Mình thả miền lư kia ô chủ vạn krau krau mấy. Bà này thân nơi cả lại nó miên tí không khác rư môi dạng mệnh. Nơi nơi phùm trìa nâng, cả lại phùm trìa nâng, một tí không khiêng vô thia, cả nơi cả lại nâng nẹ thơ ca cho vai xa rốc. Xa ấy nơi cả lại nâng tầng o, không khiêng nâng, cả nơi cả lại nâng đai. Đôi thà nè, cái gió tới nâng, cái gió tới chôn nơi nóng phùng trìa nâng, cái đạ tè, mùi mong ơi. Đôi thà mà tè, đôi thà chốn á, đọc nè anh chân tơ, tè tôi tạm tè tôi tè thấm nè, cái đạ anh chân. Bạn ở cuốn, trong chồng, ôi mình chùm nhịp tới ông mẹ, mà đoàn tiết, tẹp quan hay là quay, ban chuyện là mình, nức khơi thà chlôi thà côn khmer nức khơi thà chê nhóm nó chlôi thà côn khmer nâng đầm bay thà bà sân nà chì thà côn khmer tớ vì ai dừng nơi rua vì ọt dò dừng tớ tê bà chlôi thà côn chàm nâng vì dò tớ o đang chân nhom chồng chay thả về nâng nắc nhom có thả ở sân khâm đai thả ở hơi thả ứng nhom sẽ lập dụng nâng hơi bắn thả nhom nâng đôi nực khơi nhom mạch tê à dụ ở chỉ vật nhom nâng vịt lai nhom thả nhom chay thả còn khmai tư bắn nhom chay thả còn khmai mặt đòn thì cho xả mờ tư khai về bàn rùa buổi đầu nhom chay tư ao về bàn đôi bấm nòng nhom khơi nở thả nâng na បាទអរគុណហើយតើនៅពេលដែលក្រោយមកបីឆ្នាំ1900ថ្ងៃ6មករា 1979អ្នកមីងវិលត្រឡប់មកភូមិវិញដែរអត់ទេ đặt bị ở bọn màu nâng đôi thà nhom tơ lọp màu nhom tơ lọp màu nhom tơ nơi xuồng khăn đàn nã xe xăm kí sòng cua chiết nâng kí chuôi bụng nhom kí dò bụng nhom tơ nơi mà cái lại tơ nơi bàn phai cái lạc khai bàn nhom nơi mình sọc nhom che tơ nước khơi tham ai ơi nhom màu vinh hơi nó nhom xong chụp bắp kê nhom đau bị xuồng tư đau khổ chứ mà vai kia nè bay thế ngay bạn mò đòi tiền mò ọt khởi bong ồn tê mình mía sẽ lập ọt à linh khi miên xo lê tê khi miên khởi nhẹ nà mà nhẹ tê miên đây cái đây nhẹ bà chì chân nơi khăn nông phùm kì chì lia tớ khăn này khăn nó tớ với xe xo lê mà cửa xa bì cửa xa tê mò nơi nâng ngô xua tha mai ơ khi nhóm khởi mai ơ khi nhóm màu đai thả ọt khởi tê khi nhóm cái lấy nâng hơi khi nhóm quỳ dùm xo tức nê nhóm nực ồn khi nhóm bên nà nhóm khởi đai kê đạ nơi khăn nông tù tô đạ mai cái hôm đi thà kì khơi bộ nư khmer kì do tật thở bà ấy nó nhom nhom quỳ nhom mà giúp tao ngay mà ngay tao giúp nhom khmer về là đi thà tật phần này nhom ho tao tao ngay ni tật phần này nhom mờ mình sơ khơi tê
bẹt bẹt lo ai nhung nức đây sa bóng on mai ai nhung sập o nhung nơi mình nè anh bên nay nhung nức hơi con mau nó nhung cùi dùng mong ai chôn nà nhung ta sài đầu viên sài ở đằng ở y tế tôi bình thường mình nước viết bật ca trong chậm hơi bắn nhung ta sài đầu viên sài mặt đòn cả nà nhung ta tung sợi ai nhung sài chieng đôi mình nước cuốn trong miền đằng y tế ở đằng luôn tại chieng ở đằng y còn ta cái xua ta vẫn mấy bắn nước sài chẳng thế nhung mình sài pin na nhung mình ta sài na nhung đào bòn ta ni hai ca đã khnhom ba về tân nia tang pi noh mau khnhom đuich tha vi chaet chot dol khmien avai ptum mun ban te huy khnhom mo neu pteah nung khnhom yo tum mo yo krua sa riep ka chanh apot mau khnhom riep ka ban kon chau teu nung ban đuich tha vi thu chot mdong tin mdong tich teu bạn đã thắc nhom ai nhom plek nhom ot plek sao hay nhom ot plek té rồi thằng ai này nhom plek té cái lái na đây cái thợ ba nhom nhom nở nước khơi cái lái nắng hay nhom comment thằng ai nào bằng plek ba này bạc cuốn chấm nó trong còi phát khi ta ta nhẹ phum để ban chỉ liệt chân bị phum nâng tới hỏi bây giờ nè mình mò không phum mấy nhỉ để chỉ liên tư mua vào phục mà đai ôn ấy để thả bạt ở nắng nữa ta nhẹ để tư chỉ mua quạt nắng miên màu bình khác để ở thế tư chỉ mua mà đai chỉ mua phụ khi nhom nắng á mai khi nhom mà đai khi nhom ôn khi nhom nắng á ở miền màu bình tê ở hay bạn là cái nhà chỉ liên đối thang chỉ liên tận nơi cái nông khèn lo nó nghe hồi cái bài chạy tận nơi sọc này sọc nó phum này phum nó thế đối thang về miền sài sọc là bạn một nơi nó nghe bây giờ này bộ cái nhóm nó nâng tự ở hai nơi mà cái đông mà chua bộ cái nhóm đây nơi chua đông tận lề nâng cái phần một ở hai ở miền này bạn sùng ở quân lục thiên khi ông bạn ở sùng núi ấy phải khang khi ông ở miền sùng núi tỏ tiền tiền sùng ở quân là mình bà ở quân lên tập về sầm ra hay làm việc cả sầm ra bây giờ tập về đi tới tới hồ đào mòng bay xong một chương trình chúng mình tập về tỏ cái sầm ra cá quân trai đoàn ba tập là cá rồi rồi đào cái lại sầm ra nơi phụ rồng trăm nơi miếng xạ xây tỏ xạ xây rùm nên đào đào đang rọ đào nì rùm nên được nòng lòng về sầm ra nâng ở chơi có rùm trang bộc lực này ông có biết quan biệt xã xây dựng đại chủng lý cho một căn cái này đo sạch cái cắm được không tụt tạm mà cả đi nơi vì liền màu bảy xâm lại cho